Di tepi Laut Tengah, ada sebuah kota kuno bernama Akko, atau yang dikenal juga sebagai Akra dan Ptolemois. Akko terletak di pantai utara Israel, dekat Haifa, dan sudah menjadi pelabuhan penting sejak ribuan tahun lalu. Dalam kitab Hakim-Hakim 1 ayat 31, kita membaca bahwa suku Asyer tidak berhasil menghalau penduduk Akko. Kota ini tetap dihuni oleh bangsa Kanaan. Berabad-abad kemudian, di Kisah Para Rasul 21 ayat 7, Rasul Paulus singgah di Akko, yang saat itu dikenal sebagai Ptolemois, sebelum melanjutkan perjalanannya ke Yerusalem. Dengan letaknya di jalur dagang kuno Via Moris, Akko menjadi pintu gerbang pertemuan bangsa, budaya, dan iman. Hari ini, Akko masih berdiri kokoh, mengingatkan kita pada jejak sejarah yang tercatat dalam Kitab Suci, sebuah kota yang menyimpan kisah iman dan perjalanan umat Allah.